Кӕм сырсыт уынаффӕгӕс национ телекомпани Ирыстоны эфиры Гогаты Марат мӕ ном ӕмӕ цыбырӕй хабӕртты тыххӕй. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъар нырӕй фӕстӕмӕ ӕнгомдӕр кусдзысты. Ууыл баныхас кодтой абон Битарты Вячеслав ӕмӕ Юрий Коков сӕ кусӕг фембӕлды рӕстӕг. Сыхаг республикӕйы разамонӕг ссыд Цӕгат Ирыстонмӕ. Сӕйрагдӕр адӕмы ӕнӕниздзинад. Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм поликлиникӕты фӕзындысты ног УЗИ-аппараттӕ. Ныр рынчынтӕм уыдзӕн ноджы хуыздӕр ӕркаст. Туг тыхджын у, фыдыуӕзӕг та адджын. Дунейы алы бӕстӕты цӕрӕг ирӕттӕ ссыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Цӕмӕн ӕмӕ куыд суазӕг кодтой фӕсивӕды Ирыстоны зӕххыл? Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъар иумӕ кусдзысты социалон-экономикон къабазы рӕзтыл. Бӕлвырд мадзӕлттӕ аразын бахӕс кӕндзысты кусӕг къордӕн. Йӕ сӕргъы уыдзысты дыууӕ республикӕйы хицауадты сӕрдартӕ Тускъаты Таймураз ӕмӕ Алий Мусуков. Ахӕм хатдзӕгтӕ скодтой абон Битарты Вячеслав ӕмӕ Юрий Коковы фембӕлды рӕстӕг. Дыууӕ регионы разамонджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый ӕмгуыстадӕн ахсджиаг уыдзӕн. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны уыдзысты Кӕсӕг-Балхъары культурӕйы бонтӕ. Сыхаг республикӕйы цӕрджыты та базонгӕ кӕндзысты Ирыстоны культурӕимӕ. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары разамонджытӕ ма ӕрдзырдтой, фидӕны иумӕ цы проекттыл кусдзысты, ууыл. Бахастой сӕм туризм, хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ промышленнон къабӕзты. В советские годы более около 70% добычи вольфрама молибдена открытым способом в СССР еще добывалось на Тернауском месторождении. И сегодня, спустя, в общем-то, 30 лет, сегодня принято решение возродить это предприятие, а это означает, что как раз вот эта отрасль промышленности, и я уже не говорю о, значит, вопросах, связанных с обороноспособностью нашего государства, очень перспективные проекты. И сегодня мы, если мы вместе будем идти вот в этом направлении, имея в виду прежде всего создание дополнительных рабочих мест, что очень актуально для наших регионов, я думаю, это будет очень хороший результат. И То, что касается туризма, то, конечно же, последние годы Кабардино-Балкария сделала большой рывок. И благодаря горнолыжному направлению, туристическому направлению, да и в других направлениях туризма тоже. И нам есть чему поучиться, что мы будем обязательно делать, мы об этом договорились тоже. И, как сказал Юрий Александрович, те туристические потоки, которые сегодня направляются в Кабардино-Балкарию, в Северную Осетию, конечно, нам надо сделать так, чтобы они дополняли друг друга. То есть, как и было в советские времена, маршруты, которые объединяли Кабардино-Балкарию, Северную Осетию. Юрий Коков уыди нӕ республикӕйы национ музейы дӕр. Уым ын радзырдтой, музей куыд сӕвзӕрд, уый тыххӕй. Байгом ӕй кодтой бындурон цалцӕджы фӕстӕ. Юрий Коковӕн равдыстой сӕрмӕтты ӕмӕ аланты культурӕйы археологон къӕхтыты рӕстӕг цы дзаумӕттӕ ссардтой, уыдон, стӕй номдзыд нывгӕнджыты куыстытӕ. Уый фӕстӕ Битарты Вячеслав ӕмӕ Юрий Коков ӕрзылдысты Сабырдзинады проспектыл. Бацыдысты Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институтмӕ. Уым федтой стӕм чингуыты ӕмбырдгонд. Институты кусджытӕ уазджыты ӕргом аздӕхтой Кӕсӕг-Балхъары Республикӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны историон ӕрмӕджытӕм. Уыимӕ ма Юрий Коков ӕмӕ Битарты Вячеслав уыдысты Беслӕны амӕттӕгты уӕлмӕрды. Иумӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ Хъыджы бӕласы цур. Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм поликлиникӕты фӕзындзысты ног УЗИ-аппараттӕ. Се руаджы ныр рынчынтӕм ноджы хуыздӕр ӕркаст уыдзӕн. Ног медицинон кусӕнгӕрзты руаджы низтӕ ис рагацау бӕрӕг кӕнын. Раздӕр ахӕм техникӕ уыд ӕрмӕстдӕр хи поликлиникӕты. Ног медицинон кусӕнгӕрзтӕ балхӕдтой республикон бюджеты фӕрӕзтӕй. Уыимӕ ма бынӕттон специалисттӕн Мӕскуыйы сарӕзтой сӕрмагонд ахуыртӕ, радтой сын сертификаттӕ. Ныр алцыдӕр дохтыртӕй аразгӕ уыдзӕн, куыд сахуыр сты, уымӕ гӕсгӕ. Ацы аппараттӕ та ныры дуджы хуыздӕр сты. Нӕ республикӕйы кӕй фӕзындзысты, уый тынг ахсджиаг у. Раздӕр цы кусӕнгӕрзтӕй архайдтой, уыдонӕй дӕр ма ис пайда кӕнӕн, фӕлӕ сӕ иуӕй-иу низтӕ рабӕрӕг кӕнӕн кӕнӕ ӕркӕсӕн нӕй. Нырӕй фӕстӕмӕ хъуыддаг хуыздӕрырдӕм аивдзӕн. Аппараты, на которых мы до этого Раздӕр цы аппаратты архайдтам, уыдонӕн сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ бынтон раст нӕ уыдысты. Уый тыххӕй ма арӕх хъуыд уӕлӕмхасӕн иртӕстытӕ кӕнын. Мӕскуыйы та кусынц нырыккон медицинон кусӕнгӕрзтӕй. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ профилон министрадӕн, афтӕ нӕм кӕй фӕкастысты, уый тыххӕй. Адӕмӕн пайда уыдзысты. Которые выявляли. Хъӕууон хӕдзарады рӕзтӕн Цӕгат Ирыстоны фермертӕн сӕ бон у гранттӕ райсын. Ацы аз сын радих кодтой 130 милуан сомы. Паддзахадон ӕххуыс райсдзысты, хуыздӕрыл кӕй банымайой, уыдон. Чи уыдзысты, уыдон сбӕрӕг кӕндзӕн сӕрмагонд къамис. Грант райсыны сӕйраг домӕн у ног куысты бынӕттӕ скӕнын. Абон специалисттӕ базонгӕ сты хъӕууон хӕдзарады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, ахӕм фермертимӕ. Грант райсынӕн фермертӕ цавӕр уавӕртӕ скодтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Уалыты Игорь фосы куыст фыццаг аз нӕ кӕны. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй иуцасдӕр рӕстӕг ацы хъуыддаджы йӕ фыдӕн ӕххуыс кодта. Афтӕ сцыбӕл ис ӕмӕ йӕхи дӕр бафӕндыд хи фермерон хӕдзарад байгом кӕнын. Фӕлӕ стурвос балхӕнынӕн ӕхца фаг нӕ уыд. Хъӕууонхӕдзарадон программӕйы тыххӕй базыдта интернеты. Уайтагъд хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕрӕмбырд кодта. Условитӕ мӕм рагӕй ис, мӕ фыды сӕ скодта, мӕ стӕй уӕд зенал куыста ӕмӕ баззадысты афтӕ цӕттӕйӕ сты, алцыдӕр фос дзы дардтам раздӕр. Ӕр та мӕхӕдӕг мӕхиуыл скодтон алцыдӕр хабӕрттӕ ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй грант райсӕм, нӕ хицауад ӕххуыс кӕнынц адӕмӕн, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, кӕд фӕкӕсой, уӕд та уымӕй хуыздӕр уыдзӕни. Мӕ ахӕм хъуыдытӕ мӕм ис, то мӕ условитӕ совпадат кӕнынц сӕ условитимӕ. Уалыты Игорь йӕхи фӕлтӕрдджын фермерыл нӕ нымайы, фӕлӕ зӕрдӕ дары, 1 500 000 сомы грант райсын йӕ къухы кӕй бафтдзӕн, ууыл. Уыцы хцатӕй йӕ бон бауыдзӕн стурвосы 11 сӕры балхӕнын. Грант райсыны сӕйраг домӕн у, фермер йӕ хӕдзарады рӕзтыл куыд бакусынмӕ хъавы, уый. Ацы фермӕйы дарӕн ис стурвосы 30 сӕры бӕрц, фӕлӕ уал ныртӕккӕ фермӕйы цъиуатӕхӕг дӕр нӕй. Грант йӕ къухы куы бафта, уӕд фермӕйы хӕрзмыггаг дуцгӕ хъуццытӕ дӕр фӕзындзӕн. Нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады рӕзтӕн цы хцайы фӕрӕзтӕ радих кӕнынц, уыдон ӕрвылаз фылдӕр кӕнынц. Уӕдӕ ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ ӕрӕмбырд кӕныны хъуыддаг дӕр фӕрогдӕр. Уый та фермерты удӕнцойӕн. Хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Рубайты Ибрагим нӕ басусӕг кодта гранттӕ куыд байуарынц ӕмӕ кӕмӕн цас ӕхца ӕмбӕлы, стӕй сын сӕ куыд радих кӕнынц, уый. Фермӕты иттӕг арӕзт кӕмӕй, йӕ уавӕр кӕмӕй, уыдон ӕвзарӕм ӕмӕ сын мах зӕгъӕм, куыд кӕнын хъӕуы, цы архайын семӕ. Ацы азы мидӕгӕй та хабар афтӕ у. Ермӕнӕ мах куыд райдыдтам кусын, афтӕ фыццаг хатт у. Цыдысты къамистеттӕ, цыдысты, фӕлӕ мах ӕвӕрынмӕ хъавӕм афтӕ. Лӕг абон куыд цӕттӕ кӕна райсом бонмӕ, йӕ фосы бынат, йе скъӕты бынат, куыд ӕй сӕвӕрын хъӕуы, цы дзы дардзӕни, адӕмы куыд нӕ хъыгдара, ахӕм уавӕртӕ, зӕххы гӕппӕл ӕм куыд уа. Ну, зарани сӕ рагацау сӕ куыд цӕттӕ кӕна, ахӕм уавӕртӕ сын ӕвӕрынмӕ хъӕуы. Мӕнӕ ныртӕккӕ уже адӕм цӕуынц. Хъӕууон хӕдзарады министрады специалисттӕй уӕлдай ма къамис сты республикӕйы парламенты, ӕхсӕнадон организациты уӕнгтӕ ӕмӕ ветеринарон службӕты минӕвӕрттӕ. Парламенты депутат Наталья Михайленко фӕнысан кодта, грант райсын уыдзӕн ӕргомӕй. Хочется сказать еще о работе нашей комиссии. Фӕнды мӕ къамисы куысты тыххӕй радзурын, цӕмӕй адӕммӕ афтӕ мауал кӕса ӕмӕ гранттӕ ӕрмӕстдӕр хиуӕттӕн дӕттӕм. Уый афтӕ нӕу. Нӕ къамисы ис хъӕууон хӕдзарады министрады уӕнгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон куыстуӕтты минӕвӕрттӕ ӕмӕ иууылдӕр иумӕ рахӕссӕм уынаффӕ. Уыимӕ хъӕууон хӕдзарады министрады ӕрмӕст гранттӕ раттынӕй ныфс нӕ дӕттынц, зӕрдӕ ӕвӕрынц, фермертӕн ӕмбӕлгӕ информацийӕ дӕр кӕй баххуыс кӕндзысты. Уӕдӕ проект саразынмӕ дӕр сӕм фӕкӕсдзысты. Ветеринарон службӕ та йӕ цӕст ӕрдардзӕн, цы стурвос балхӕндзысты, уый ӕнӕниздзинадмӕ. Брытъиаты Феликс, Гӕзаты Зӕринӕ, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕндаггон фыдбылызы бынатӕй чи алидза, уый хъуамӕ ӕфхӕрд цӕуа Уголовон кодексмӕ гӕсгӕ. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады. Паддзахадон Думӕмӕ бахастой закъоны проект. Ныртӕккӕ йӕм кӕсынц депутаттӕ. Мидхъуыддӕгты министрады кусджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, фӕндаггон фыдбылызы бынатӕй чи алыгъд, уыдон хъуамӕ нозтджын шофыртимӕ ӕмхуызон ӕфхӕрд цӕуой. Ныртӕккӕ та сӕ ӕфхӕрынц административон кодексмӕ гӕсгӕ. Ног закъон куы сфидар кӕной, уӕд ӕфхӕрд ӕййафдзысты ӕрвонг шофыртӕ дӕр. Гӕнӕн уыдзӕн ӕмӕ сын уголовон кодексмӕ гӕсгӕ рахӕсдзысты ахӕстоны 9 азы онг фӕбадыны уынаффӕ. Цины хабар. Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъола фыццӕгӕм сентябры бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом кӕндзӕн йӕ дуӕрттӕ. Афӕдзы дӕргъы ацы бӕстыхай сног кӕныныл архайдтой. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ йӕ цӕст дары нӕ республикӕйы хицауад. Аразджыты размӕ сӕвӕрдтой хӕс. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕстгонд цӕуой. Ныридӕгӕн аразджытӕ бавнӕлдтой мидӕггаг куыстытӕм. Ног ахуыры азмӕ скъола срӕвдз уыдзӕн ӕви нӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Фарон августы мӕй Кучиты Юрийы номыл Дзӕуджыхъӕуккаг дыууын ӕвдӕм скъолайы дуӕрттӕ рыхгӕдта. Кӕрт арӕзтадон техникӕйӕ айдзаг. Скъола хъуамӕ бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцӕуа, цӕмӕй фидӕны скъоладзаутӕ ӕмбӕлгӕ уавӕрты зонындзинӕдтӕ исой. Работа была произведена колоссальная. Тынг бирӕ куыстытӕ бакодтам. Канд скъолайы бындур не рфидар кодтам, фӕлӕ ма раивтам цартӕ ӕмӕ къултӕ, сног кодтам хъӕдӕрмӕг, къӕсӕртыл скодтам ног ӕфсӕйнаг хӕцӕнтӕ, хъайвантӕ дӕр. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр кӕнӕм. Раздӕры бӕстыхайы ма аззадысты ӕрмӕстдӕр къултӕ. Йӕ раздӕры арӕзтадмӕ гӕсгӕ ахуырадон уагдон уыд дамгъӕ-Ш-йы хуызӕн. Ныр та ног проектмӕ гӕсгӕ йын бафтыдтой ног амӕддзӕгтӕ ӕмӕ дзы рауад раст къуымон. Афтӕ хуыздӕр ӕмӕ ӕдасдӕр у, зӕгъынц аразджытӕ. Цы ног бӕстыхӕйттӕ сарӕзтой, уыдоны фӕрцы скъолайы фӕзындзӕн 12 ног къласы. Уӕдӕ спортивон ӕмӕ ӕмбырдгӕнӕн залты дӕр уыдзысты ног. Уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн дӕр скъолайы уыдзӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Аразджытӕ сӕ куыст кодтой зӕрдиагӕй. Архайӕм ӕппӕт хуыздӕр. Куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц, куыстытӕ цӕуынц ай амӕй хуыздӕр материал цы иомӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дзы ныхас нӕ уыдзӕнис. Мӕнӕ кӕмдӕр ӕвзӕр сарӕзта, зӕгъгӕ. Бӕстыхай арӕзт ӕрцыд 1930 азы, нымад у зӕронд арӕзтадыл. Уымӕ гӕсгӕ дзы уыд бирӕ кусинӕгтӕ. Уыдонӕн та федералон ӕмӕ республикон бюджетӕй радих кодтой 140 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕмӕ кӕд куыстытӕ иууылдӕр кӕронмӕ нӕма фесты, уӕддӕр арӕзтадон организацийы кусджытӕ дзырд дӕттынц, фыццӕгӕм сентябры дыууын ӕвдӕм скъола ногӕй кӕй суазӕг кӕндзӕн йӕ уарзон скъоладзауты. Гӕззаты Зӕринӕ, Алексей Смагин, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕртты. Не мбӕстаг Уӕрӕсейы иугонд командӕйы тренер Черчесты Станислав бахауд FIFA-йы конкурс «Тренер года-йы номхыгъдмӕ. Равзарынц ӕй афӕдзы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Ныртӕккӕ хуыздӕрты хсӕн сты Эрнесто Вальверде, Дидье Дешам, Зинедин Зидан ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕртӕ хуыздӕр тренеры та сбӕрӕг кӕндзысты фӕстӕдӕр. Уӕлахиздзауы та, ома ӕппӕты хуыздӕр тренеры, сбӕрӕг кӕндзысты дыууын цыппӕрӕм сентябры Лондоны. Чи суыдзӕн, уый бӕрӕг уыдзӕн адӕмы хъӕлӕстӕм гӕсгӕ. Уый тыххӕй алкӕй бон у FIFA-йы официалон сайты сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хуыздӕр тренерыл схъӕлӕс кӕнын. Бӕрӕггӕнӕнтӕм бафтаудзысты спортивон журналистты, капитанты ӕмӕ национ командӕты тренерты хъӕлӕстӕ. Афтӕмӕй иумӕйаг хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг уыдзӕн хуыздӕр тренер. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм Уӕрӕсейы иугонд командӕ йӕ сӕргъы Черчесты Станислав, афтӕмӕй бахӕццӕ футболӕй дунеон чемпионаты финалы цыппӕрӕм хаймӕ. Ахӕм стыр ӕнтыстдзинад нӕ къухы бафтыд 32 азмӕ фыццаг хатт. Дзӕуджыхъӕуы клуб «Спартак» Владикавказмӕ абон футболон амонд нӕ бахудт. Уазӕгуаты сӕм ссыдысты «Спартак» Нальчикы профессионалон футболисттӕ. Фысымтӕ сезон байгом кодтой хи фӕзыл. Ӕрыгон футболистты фарс рахӕцынмӕ стадион «Спартак»-мӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Чемпионат байгом кӕныны кадджын мадзалы архайдта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз дӕр. Ног сезон кӕй байгом, уый фӕдыл футболуарзджытӕн раарфӕ кодта. Спортсментӕн та йӕ зӕрдӕ загъта, сӕ хъазт цымыдисаг ӕмӕ ӕнтыстджын куыд уа. Хъазт ӕцӕгӕйдӕр рауад цымыдисаг. Кӕд дзӕуджыхъӕуккӕгтӕ ӕргом ӕмӕ тыхджын хъазт кодтой, уӕддӕр уӕлахиз сӕ къухы нӕ бафтыд. Матч ахицӕн иу-дыууӕ хыгъдимӕ. Иннӕ хъазт «Спартак» Владикавказ акӕндзӕн ӕртыккӕгӕм августы уазӕгуаты Черноморецимӕ. Нӕ командӕйы сӕйраг тренер у Гӕззаты Юрий. Ачы бон устур бӕрӕгбонӕй райдта чемпионат Иристони футбол берӕ уарзунцӕ. Нӕ командӕ уӕлахез кодта, чемпион дӕр адтӕй, дуккаг бунат дӕр дууӕ хатти ниййахӕста. Ма мӕ фӕндуй райарфӕ кӕнун ачи бон ачи гъастмӕ ка рбацудӕй, е команди рази кайӕй. Ечи адӕнӕн ма си мӕ зӕрдӕ зӕгъуй, удта ӕгасемӕн дӕр, цӕмӕй исони бони Иристони хуӕздӕр командӕ, мӕнӕ тӕккӕ хуӕздӕр ка гъазуй Уӕрӕсей, ечи команди хӕццӕ еумӕ куд гъаза, ма си уӕлахез куд кӕна. Еуче арфӕ ӕгасемӕн дӕр кӕнун. Больше я Анастасия. Спасибо. Вам спасибо. Ӕрдзон ӕмӕ историон цыртдзӕвӕнтӕ фенынмӕ, рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ райсынмӕ ӕмӕ дӕ фыдӕлты зӕхх хуыздӕр базонынмӕ. Ахӕм нысанимӕ дуне алы бӕстӕты цӕрӕг ирӕттӕ ссыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Ам сын республикӕйы нациты хсӕн ахастдзинӕдты министрады хъӕппӕрисӕй ныр цыппӕрӕм аз байгом кодтой этнолагерь. Уазджытӕн сараздзысты фембӕлдтытӕ политиктимӕ, ӕхсӕнадон архайджытимӕ ӕмӕ кадджын хистӕртимӕ. Лагеры программӕмӕ гӕсгӕ сахуыр кӕндзысты ирон чъиритӕ кӕнын ӕмӕ кафын. Иннӕ бӕстӕты минӕвӕрттӕ ууыл тынг цин кӕнынц, уӕлдайдӕр та сын Ирыстоны рӕсугъд кӕмттӕ кӕй равдисдзысты, ууыл. Дунейы алы бӕстӕты минӕвӕрттӕ ӕппӕты фыццаг бабӕрӕг кодтой Хохы Саниба. Ацы хъӕуӕн хъӕздыг истори ис ӕмӕ йӕ базонын алкӕмӕн дӕр цымыдисаг у. Форумы архайджытӕй иунӕг ныхас дӕр нӕ ирвӕзы. Тынг цымыдисагӕй хъусынц рагон таурӕгътӕм ӕмӕ кадджытӕм, алыхуызон цаутӕм. Уыцы-иу рӕстӕг сӕ къамтӕ исынмӕ дӕр зивӕг нӕ кӕнынц. Уӕвгӕ ма кӕм сӕмбӕлдзысты ахӕм ӕвидигӕ ӕрдзон рӕсугъддзинӕдтыл. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ хӕдзӕрттыл куы сӕмбӕлой, уӕд сӕм бирӕтӕ хӕлӕг кӕндзысты, аланты зӕхх кӕй бабӕрӕг кодтой, уый тыххӕй. Сӕ фылдӕр Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт сты. Йӕ кой йӕм хъуыстой, йӕ зындгонд минӕвӕртты тыххӕй йын зонынц, фӕлӕ йӕ хи цӕстӕй фенын фыццаг хатт. Ме нкъарӕнты тыххӕй куы дзурон, уӕд мӕхи тынг амондджыныл нымайын. Ӕнӕкӕрон, зӕгъӕн дӕр ын нӕй афтӕ. Хъыгагӕн ӕмӕ мӕ амондӕн фыццаг хатт дӕн ам. Хъыгагӕн уымӕн, ӕмӕ уал азы мӕ бон никуы баци Ирыстонмӕ ссӕуын. Амондджын та уымӕй, ӕмӕ кӕддӕр-никӕддӕр мӕ къухы бафтыд. Стыр бузныг ацы хъуыддагыл чи бацархайдта, чи ӕрхъуыды кодта, уыдонӕн. Ӕз иу ран уыйбӕрц рӕсугъддзинӕдтӕ никуы федтон. Ӕрдз дӕр, адӕм дӕр, историон ӕвдисӕнтӕ дӕр, алцыдӕр тынг цымыдисаг ӕмӕ рӕсугъд. Бӕллыдтӕн Аланты зӕхх фенынмӕ ӕмӕ ныр мӕ бӕллиц сӕххӕст. Проект Аланты фӕд кусы цыппӕрӕм аз. Азӕй-азмӕ йӕ архайджыты нымӕц фылдӕр кӕны. Этнолагеры кой айхъуыст бирӕ бӕстӕтыл ӕмӕ бирӕты фӕнды Цӕгат Ирыстонмӕ ссӕуын. Сӕ фылдӕр сты дунейы алы бӕстӕты цӕрӕг ирӕттӕ. Чидӕриддӕр сӕхимӕ райстой хӕс, цӕмӕй Турчы цы ирон фӕсивӕд ис, уыдонӕн сӕ ӕрыгӕтты дӕр бакӕной ӕмӕ сӕ ахӕм ахуыр кӕной ирон ӕвзагыл, ӕмӕ цӕмӕй ӕввахсдӕр базоной ирон культурӕ, ирон ӕгъдӕуттӕ, феной ирон архитектурӕ, феной Ирыстон. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ уыцы куыст у тынг ахсджиаг. Джан ӕмӕ Эмре Туркӕй ссыдысты. Сӕ цӕхӕр цӕстытӕм кӕсгӕйӕ бӕрӕг у, Ирыстоны сӕ зӕрдӕмӕ тынг кӕй фӕцыд, уый. Уыйбӕрц ӕнкъарӕнтӕ сӕм ис ӕмӕ, куыд фӕзӕгъынц, сӕ хуылфы дӕр нӕ цӕуынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ фӕстӕмӕ цӕуын фӕндгӕ дӕр нӕ кӕны. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ сӕ бинонтӕ хъахъхъӕдтой сӕ истори, Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад та сӕ дадзинты ис. Цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц се взаг. Мадӕлон ирон ӕвзаг. Фыццаг хатт ӕрцыдтӕн Ирыстонмӕ. Тынг ӕхсызгон дӕн ацы рӕтты уынын, зилын. Тынг хорз. Бирӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Нормаль? Ӕмӕ? Ӕмӕ? Devam et. Ӕмӕ дзӕбӕх дзурын нӕ фӕразӕм, фӕлӕ арфӕтӕ кӕнын нӕ фӕразӕм, фӕлӕ дзӕбӕх бамбарӕм, сымах дзурут ацран. Турк, Гуырдзыстон, Казахстан, Свердловскы область, Пермь форумы географийӕ уӕрӕх у. Уӕлдай ӕхсызгонддӕр та уый у, ӕмӕ этнолагеры архайджыты ӕрбангом кодта ирон ӕвзаг. Фӕсивӕд ныридӕгӕн дӕр балымӕн сты. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ се хсӕн фӕзынд цавӕрдӕр бастдзинад, раст цыма хиуӕттӕ сты, уыйау. Мӕнӕм фыццаг авдӕн. Мӕ тынг рӕсугъд у. Нӕ зыдтон бирӕ чидӕр, фӕлӕ йын уже бирӕ чидӕр зонын. Ӕрмӕст иу бонмӕ этнолагеры архайджытӕ уыдысты Хохы Санибайы, Хъӕрмӕдоны, Дӕргъӕвсы, Фиагдоны. Хӕстӕгдӕр бонты ма бабӕрӕг кӕндзысты Дыгургом ӕмӕ Мӕздӕджы район. Изӕры та фӕткмӕ гӕсгӕ ӕрбаддзысты дзаджджын фынгты уӕлхъус ӕмӕ сараздзысты хъазтизӕр. Ӕмӕ та рагзаманты куыд уыд, афтӕ хӕхтыл айхъуысдзысты фӕндырдзагъд ӕмӕ адӕмы къухӕмдзӕгъд. Зыхъуаты Жаннӕ, Тинатин Музашвили, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ. Санкт-Петербурджы уыд Елена Образцовайы номыл зарӕггӕнджыты фестиваль. Цалдӕр боны размӕ фӕци. Архайдтой дзы дунейы 14 бӕстӕйӕ 169 зарӕггӕнӕджы. Ирон зарӕггӕнӕг Хъуысаты Солтан дӕр дзы сси призер, бацахста ӕртыккаг бынат. Солтаныл 12 азы йеддӕмӕ нӕ цӕуы, цӕры Беслӕны. Конкурсы азарыд Шуберты ӕмӕ Глинкӕйы уацмыстӕ. Аивадуарзджыты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Жюрийы уӕнгтӕ дӕр ыл сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой. Конкурсы жюрийы та уыдысты аивады хъуыстгонддӕр архайджытӕ. Хъусаты Солтаны зард уӕлдай тынгдӕр фӕцыд Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ, жюрийы уӕнг Гергиты Ларисӕйы зӕрдӕмӕ. Ахӕм конкурстӕ бирӕ уарзын ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕн ахӕм диссаджы конкурстӕ бирӕ куыд уой. После того, как был отборочный тур. Чайковскийы номыл конкурсмӕ ӕвзарӕн къӕпхӕн ам куы цыд, уӕд ын йӕ курдиатӕн аргъ скодта Гергиты Ларисӕ. Азарыд тынг хорз ӕмӕ йын Ларисӕ загъта, цӕмӕй йӕхиуыл куса ӕмӕ ӕнӕмӕнг архайа алыхуызон фестивальты ӕмӕ конкурсты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзӕхсӕв!